Hello guys, sari kaham jotono no, hinkhe bahai tongbai norok sabaidi, kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe iko ang khe tabuk sarik jorani kisa manwi rok chana muchungo hinwi, mimi rok tei chanachur rok paina haka. Hinkhe ang o jaga logi o rwi tongo piyaj, dhoniya, moso tei bada kopi paijak tongo, hinkhe amoni kisa rawi rwkha ta. Hinkhe omo chwng sinjo swnamwi chanai do, hinkhe sinjo wngkha hinkhe sinjo swnamwi chakhe mar kheno thokjago bola. Hinkhe chini ro bai bo phaijak do. Hinkhe hai phano norokno ang bai ni mwkhang to phunugwi manglak, tamni hinkha hinkhe bo laisijago amoni bagwi. Hai phano norok ani daily vlog nainai rok bo to sai mannai. O bai hinkha hinkhe chini ro onek no phai phaio, hinkhe aphuru rogo no ang waisa waisa bono video rok khaiwi ani vlog rogo ri rwo ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng mix rok khaisinai ko, mix rok khaibai naidi bwswk thoktotok tongkha. Hinkhe chwng tabuk chalai gana hinkhe chawi pai norok bai malai laisiwano. Iko tabuk hinkhe ang Maggie se songna nai tongkha. Video nai tongmani se kaisa Maggie ni recipe kwtal nugwi ri rwo ta. Hinkhe ba amo hinkhe popcorn chips bai songjaknai ta. Hinkhe ba popcorn chips kwrwi hinkhe ba dogan thangwi paina kha, pai naharwi tabuk iko karaio twi kisa boksai ri rwkha. Hinkhe twi iko puila o chips no ri rwkha do, hinkhe tarpore hwnkha hinkhe o jaga o Maggie rwnai ta. Hinkhe Maggie rok rwbai paikha hwnkha hinkhe o jaga o mosola rwnai, mosola rwbai paikha hinkhe ang o jaga o bono kisa 5 minute ni bagwi kholobwi rinai ta. Hinkhe bahaijak rokno saimaya chips rok bai se hinkhe ba, hai phano ang Maggie kaisa no rwo do, kisa mane thogwi bo thokya bo tamni waste wngya jat ta, thok hwnkhe bo chajaknai, thokya hwnkhe bo khibijaknai amtwi hai de ba. Hinkhe ba iko tabuk nai di bahai wngkha kela baikha bo pura tamni sani cheese rwjak hai tongo ta. Saimaliya bahaijak nokno, ah jaga o ang recipe nukma jaga hinkhe kisa bwtwi kwran khe songo ta, hinkhe phano ang khe kisa bwtwi chanai jat bwla hinkhe bwtwi narwgwi ri rwkha. Hinkhe nai naidi iko finally songbaikha ta. Hinkhe bahaijak nokno tabuk kisa chai nailai gana. Hinkhe ang o jaga o chawi naimani tamo khe saimano, ang khe kisa twi yani hinwi uansukmani, o chips to twi ya diba, popcorn ni chips to. Hwnkha hinkhe twi yani hinwi uansukmani, hai phano amswk twi ya, hwnkhe ang amswk thokjakliya ta, hai phano mota moti thokmale thokha. Tabuk hwnkhe iko tola o phaijak ang mami kaisa tamjani swnamani pho, hwnkhe bo iko nai naidi norok nukha na. Omo bo recipe kwtal song pho, swnam pho do kaisa, hwnkhe tabuk mono chawi nai gana ang, chawi naimani ba onek no kothok, onek no twijak suka, mane aska thokjak suka, sawi lab kwrwi kha ang thokjak suka ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng koi Expo o thangna nai tonglaio ta, gudung sok bai, gudung thangna muchungjago, hwnkhe bo chwng tabuk thang nai tongo. Tabuk boro thang tong? Expo mela. Expo mela. Kaidong, Expo mela. Andra gundra ho gaya, guys. हाँ, Mwkhang ni hi hai, guys. हाँ, guys, काला काला हो गया। काला काला हो गया। तू काला, तू काला हो गया ना? हाँ, तो आप भी तो काला हो गया ना? क्यों काला हो गया? क्योंकि हम है ना, हम है ना, एक हम है ना, फाउंटेन हाउस में जा रहा है। Fountain house. कहाँ पर, कहाँ पर? Fountain house. यही बोलना था। Tabuk hwnkhe sok pailaikha chwng iko, gudung bai bai khe yango ticket nawi tongo. Chwng khe yang twi wngkha tei eng bwskang twi hwnkha hwnkhe moi koto bai kwkhwini dol o kota Elvina ta, mane borok bo chwng bai baksa no bar gana gana tongo, hwnkhe gudungni dol amo kwkhwi, hwnkhe borok hwnkhe eng twi wngkha, hwnkhe chwng khe yang ukulok twi wngkha tei riksa jono kaisa nalaijak hwnkha ba riksa alada alada twi twlangkha ta. Hwnkhe Expo to ang bar bar no hai, o, tao bai khe tin bar wngkha na, tin bar hapjak do, gudung song bai khe tin bar wngkha ta. Hwnkhe ang amswk aphuru rogo to video rok khaijakya, hwnkhe ba tini khe ba gudung song bai phaio hinwi ang video bo khaikha ta. Tamni hwnkha hwnkhe o video rok to tini rok khaiwi ang upload khaikha hwnkhe ulo rogo bo naimano, hwnkhe kaisa memory torogwi thango hai da borokni. Hwnkhe ba amoni bagwi ang tini video khai tongo, iko gudung no chwng phone yapharo o, gudung no vlog khaidi hinwi yapharo o ta. Hwnkhe o jaga o to haino gan rok tamjak, copyright kwlainai, hwnkhe amoni bagwi ang o jaga haino hai voice over rwi ma rw kha ta. Iko tabuk khe gudung ni dol sok paikha, iko borok manlaikha ta, hwnkhe borok no photo bujak di hinwi sama se borok laisijak laio. Iko gudung khe bujak no saya ta laisijago, hwnkhe to phone borok no photo bulaikha kwnwi khai. Iko tabuk khe gudung song yang bising hapaima se o jaga o kanani sa gudung hwnkhe tabuk bai duibar phaikha do bo waisa puila phaiphuru bini moi kotor phaio ta hwnkhe aphuru bo o jaga kakha hwnkhe aram nangjak sukha ta hwnkhe abono tei waisa phaio kha tini hwnkhe tini hwnkha hwnkhe bini dol bo logi tongo hwnkhe borok kwnwi no kalaina phunukha ba tokon kana hwnkhe ba kailaini hwnwi kori rohorkha juta khulogwi hwnkhe naidi do bongni dress bo bai khe jano same same kwchak bai kwchak wngwi thangkha. Ang khel se khaijaya ta tabuk video edit khai tongphuru se ang nugwi wanai thangkha pura same same khe bai khe chumui phaina rwngkha hinwi. Hwnkhe iko haino jono waisa kalaio jono waisa ongkhorlaio amtwi hing tongo ta. Khe norok ani video no nai enjoy khai tongdi. Khe borok kaui ongkhorlaikha hari bwswk kolomtwi bwswk kolomtwi yang khe kwkhwini swngma ta tongthokha hinwi hwnkhe bo hinwi sao yang khe kolomtwi kisa kheno kolomtwi wngjago kwchangma jora se aswk kolomjago aswk kolomjago ma ma hwnkhe yang khe aswk kolomjakya hwnkhe borok onek no tongthokjak saka bo hwnkhe ah jaga ni ongkhorma pore tabuk o jaga barsajaknai o hablai kha borok oro kanani salaio ta hwnkhe thanglaijago kha borok khe naidi tabuk borok barsama se puila phuru khe barsana rwnglai wng tonglaio ta. Hwnkhe aste aste hwnkhe rwng gudung hwnkhe last o to se rokoi se. Borokni thwngmung, borokni tongthok khusi rokno nugwi ang ani agini chwraini jora rokno se muitu man phisio, teisa a jora rokno kiphilwi tubuna muchungo da. Haiphano tamo khainai a jora rok to tei kiphiliya haiya da. Hwnkhe tabuk hwnkhe ko borokno kanwi yango hamlaikha, yango hamwi tamo manwi kaham tong hwnwi nai tonglaio ta, hwnkhe nai o jaga putla rok bwswk naithok naithok hai. Naithok phano paimaliya, ang kaisa phano naiya, tamni hwnkhe belai kheno manwi morok morok o jaga o. Hwnkhe o jaga o ang aina nai tongmani, o aina bo belai kheno morok, amoni bagwi naliya, kisisa phano dam kom hwnkha hwnkhe nakha, moi phano belai kwbang kwbang sano ta, amoni bagwi naiya, hwnkhe haino nai simi phaikha ang. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng iko Rajbari bwskango phailaikha, gudung song phuska chana hwnukha, phuska charwi tonglaikha tei bini dol bai kwnwi khe tobo lengjak khana, hwnkhe onek no lengjak laikha hwnkhe ba kisijak manwi chalaidi hwnwi tabuk bongno phuska charwi tongo. Phuska rok chawi paikha hwnkhe iko tabuk khe ang ice cream chana nai tongo, ang kaisa ice cream nakha tei gudung tei kwkwi bo ice cream nakha ta, hwnkhe moi bai bai hwnkhe to ice cream chaya, hwnkhe borok hwnkha hwnkhe chat chana bagwi iko yang ready khaijak, hwnkhe chwng khe yang ice cream chai tongo ta, hwnkhe mo hwnkhe ang bai no se phone yapharwi rohoro kisa video khai tubudi hwnwi ta, hwnkhe ice cream rok chawi paikha hwnkhe tabuk khe chwng chat chalaio nai. Iko yango hwnkhe gudung chat chawi tongo. Ang o Rajbari bwskang rokni chat bisi chajakya do, hwnkhe waisa chakha, waisa chamani thokjakya hwnwi. Hwnkhe omo swk chajakya. Chai phunukgani. Ei, iko. Tamjani kothok kwbang. Te thokha. Hwnkhe ang bo thokjak onek no, hwnkhe borok no moso ya. Cherai bwla moso yokjak. Chamus to khaya diba? Oti kaisa tam nai asa. Chwng tabuk bo chalai sinai. Hwnkhe chawi paikha hwnkhe tabuk o jaga o chana chana muchungo hwnwi chana nai tonglaio. Hwnkhe tini khe onek no manwi chalai sukha, chalai sukha chwng nogo thangwi mai se tei chana nangwlakha. Hwnkhe o jaga se bohok rok pungwi thangkha hwnkhe boro tei mai sajak sinani hwnkhe ba. Tabuk khe chwng berai baikha, manwi rok cha baikha hwnkhe ba nogo thangwi tonglaio. Hwnkhe gudung bai tei bini dol no swngmani tera tongthok hwnkhe i tongthok sukha bai hinwi sao khon dol kaisa se ma guri o. Hwnkhe tam tongthokya tongna bahai da, hwnkhe chwng bo onek no tongthokha gudung song bai beraiwi. Hwnkhe tini ni video omswk jora tei nwng sinai, jotono no hambai puila ni simi paithak jora nai tong bagwi. Hwnkhe next vlog o malai siwa norok bai.